Forest Nagar Chabwlwng amchaio Kwrwngthal lama buprao malkhung khungtham dadak sidak thutai laiwi sak derbaikha malkhungo kajak kwbangma bororok. Patimung Bishalgarh Harish Nagar amchaini Agartala Udaipur thang tongmani Kwrwngtham lama bukhugo. Patimung tangsal sanjani jorao sak derajakrokno khosawi Bishalgarh bwkhakse sakham nogo twlangjakha. Sawi mankha, lama hamyani jarwi Harish Nagar Chabwlwng amchaio Agartala Udaipur laharo tangsal sanjani jorao borok twijak bus, mal twijak lori malkhung tei Maruti malkhung dadak sidak thutai laikha. Lama hamyani jarwi TR01M 1524 number ni lori malkhung mal twijak Agartala ni Bishalgarh bwkhak phai tongnai Harish Nagar Chabwlwng amchaio lama hamyani jarwi TR01AG 0545 number ni Maruti malkhung bai philjagwi thangkha tei Agartala Udaipur ni Agartala bwkhak thangwi tongnai TR081214 number ni borok twijak malkhung bai thutai rwkha. Khorang khwnawi amchaini lukurok patima thaio phai sokphaikha. Koktwma horjakha hor bwtharnai brindiyarokno. Koktwma manwi Bishalgarh ni hor bwtharnai brindiyarok patima thaio phaiwi sak derajakrokno khosawi Bishalgarh bwkhakse sakham nogo twlangwi thangkha. Sak derajakrok wngkha Taposh Pal, umor 45, Bishnu Debnath, umor 46. Lama hamyani jarwi waire wai koktwma bwlairogo koktwmarogo koktwma awai wngjakha, phiyaba khunju kainwi mokol kajaknai kebo kwrwi. O patimungno twiwi lahar patima bai choyawino dera khor nanglaijak amchaini lukurok tei thang phai khlainai malkhungrok. Sabo daibar nanai, saboni sakao majra bernai. O lahar patimungo kwlaiwi thang phai lama babainwino malkhungrok kwbangma mwthakjagwi thangkha. Tong kosong tongnai lukurok jwngjalo kwlaikha. Lama hamya swnamwi rwnani bagwi barja najorok mokolo kwlailiya da, khunju kailiya da, swngmung twisakha tong kosong lukurok. O lama twino kwbangma neta, montri, MLA rok thang laisu khlaio, borokni mokolo kwlaiya da, borokni khunjuo sogwiya da, tong kosong lukurokni khorang swngmung twisakha tong kosong lukurok. আমরা ওই ট্রাক একটা আছিল, overload truck, তো এই তাইনরে কইতাছিল আস্তে আস্তে আইতো, আর মাঝখান দিয়ে একটা অমনি আছিল। তো তোমার যে ওই উঠাইতে লাগছে, বাস তো আছিল, আরে সরি, ট্রাক তো আছিল ওভারলোডেড, তো এটার প্রেশার আর রাখতে পারছে না, একবারে বাসের উপরে পড়ে গেছে। আমি বাসেই আছিলাম, বাসের উইন্ডো সিটে আছিলাম। ইনজুর্ড এটা তো ঠিক কইতাম পারি না, কোনো যে অবস্থা দেখা যাইতেছে, এর থেকে বুঝা যাইতেছে আমিও নিজেও ইনজুর্ড হইছি হালকা। তো আর কোনো ঠিক কইতাম পারি না সবচেয়ে বেশি। আর তোমার কতজন, টোটাল কতজন এমন ইনজুর্ড হইছে, এখনো কইতাম পারি না। আমি উদয়পুর থেকে আগরতলা। এই তো এখন থেকে আর 25 মিনিট এমন হইব। এটা তোমার বিশালগড় 2 নাম্বার গেটই তো এটা। টোটাল তিনটা, একটা বাস, একটা ওমনি ভ্যান আর একটা ট্রাক। রাজ কর্মকার, উদয়পুর। স্টেশনে একটা স্পেশাল কোনো খবর আসে যে হরিশ চা বাগানের যে রাস্তাটা আছে, আচ্ছা। বাইপাস যে রাস্তাটা, এখানে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। খবর পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে আমরা গেলাম, গিয়ে দেখলাম যে একটা বাস, একটা মারুতি এবং একটা ট্রাক একসঙ্গে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তারা একসাথে? একসাথে। আচ্ছা। তো কয়জন ইনজুর্ড হয়েছে? আমরা এখানে ইনজুর্ড পারসন পাইছি দুইজন, তাপস পাল বয়স 45 এবং বিষ্ণু দেবনাথ বয়স 46। ওদেরকে আমরা বিশালগড় সাব হসপিটালে পৌঁছে দিচ্ছি। না, পুলিশ তো এখানে তো থাকি, আমি লক্ষ্য করছি না, আমরা তো অনেক লোক ভিড়াভিড়ি তো আমরা। আচ্ছা, তিনটা গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, আর আহত আছে এরকম মনে হয়নি আপনার? না, ইনজুর্ড পারসন আমরা দুজনই পেয়েছি, দুজনই নিয়ে এসেছি। আচ্ছা। একজনের নাম হইল গিয়া তাপস পাল, বয়স 45 এবং বিষ্ণু দেবনাথ, বয়স 46।